kuye kuthiwe ke amadoda wathethi, but he alindim izothetha ngoku. Khona manje into strange yenzekayo kum, and le nto ayinto evamileyo ukwenzeka. Afuna uxokusela, yandoyikisa. Okay, as we speak mna, I would say impilo yami igrand, yabo. Angikho tu kule ndawo ndifuna uba kuyo, maninzi amaphupho enawo, kodwa ndi-grateful ngale nto incinci uThixo andiphe yona. But le nto strange yenzekayo kum ngoku, ndaqala uyi-experience. Umna ke ndingumntu deep ngobomi ukubona xa izinto zenzeka kum ingathi kuthe kathi nda-understand izinto funeka zenzekile apha ebomini kwaye ngumntu special. So into zokukhalaza neentoni andingumntu njalo mna. Nda-understand about life I can always mix. So lo nyanga upheleyo benekugombo. Ukusasa ke nditsheka out kule ndawo esibhuke kuyo. Okay, ndi-request ke uBolt afike nyana ecaba ngumntu ondaziyo. Yes ke lem hanana achamatama namanzi. Ibe yilo vibe ke nam ndimnike iRodman sinqokole kube mnandi. Bela awkward silence. Xa ila awkward silence, ndijonge nampha kude msefestireni, ndicinge namolwatha bam. So imemory yam went straight to 1st kaJanuwari ngo-2016. Yacelebrate ukyoka isithonga, qwa. Happy New Year. Abantu bonwabile babamfumana unyaka omtsha. Malume wam, uta Ace, ndandisendishiyeke naye kyoka apha ekhayeni. Bonke abazali nabanye abantu abasekho. uTais ngumntu oqala kyoka apha ekhaya upasa umatric kwaye afumana umsebenzi. Wayephangela eVW, be-breadwinner ke ne-responsibility yophakamisa ikhaya bileli kuye. Qha uTais wawuluza umsebenzi, wayenxila uTais angaphangeli, waphela egxothwa. As iminyaka ihamba ke uTais bengulaa mntu ke bemane siwevuka ekhangelana nomsebenzi aphinde the same thing asele ibe lo hanana. So ngale 1st kaJanuwari uTais uza kum ke kan-embrace anhage athi yabona ke umninawo lo nyaka izinto zizoba right. Nyana uTais ngalo nyaka wahamba waya eJeffreys Bay, kulapho ke wayefuna umsebenzi khona, wafumana itorho ke nje abe security. NgoSeptember safumana icall ethi ba uTais akasekho. Xa uTais wafumana icherry phaa kwamtyotyombe, wahlatywa yilo cherry ke ngoku ngesikere apha entliziyweni. uTais wasweleka. Nantsi nepost yam endanisithi farewell kuTais ngo-2016. Yonke ke le memory ndiyibalisayo yenzeka ndihleli kulaa Uber ndijonge efestireni. As a result sezoncinga ndazibona sendikhala. Hey, ndazama ukuzinqanda kodwa i-emotion zateka off. Kuse imizuzu kuzothini umtshita xa ibhaqana nam ndikhala. Last week something similar yenzekile. Bendipheka. Ikhona ke i-favorite dish eyayithanda uphekwa ngumakhulu wam. Amakhulu ke besenisithi mama, so eyayithanda uphekwa ngumamam. Again iingcinga zam zandikhumisela xesha kwakumnandi ekhaya bonke abantu bekhona. Nalapho ke inyembezi zaziphumela. Today before ndenze le video ndibukele apha enye i-podcast ibuzo omnye umbuzo. The story of your journey and it comes out, let's say in whatever 10 years, 20 years. What would you imagine that introductory shot to your story, bro? So like the camera opens, what would we see? What's the beginning shot to your movie? Nam ke undizise kum le nto ayibuzayo inormal loo nto. Same thing happens. Damn, ingxaki yam nale nto inobamba off guard. Zothi ngenye imini ndibana nani esikatweni ibhizinini hanana mhlawumbi ndibona into mhlawumbi noba ijezi yayinxitywa ngumakhulu wam intriggerishe loo nto. That joke ndiyakhala. Ndithembile ke nina nakwazi udiagnose umntu ngaba le way serious okanye ndafeketha. Kodwa if wena uthi bafuneka ndidibene neprofessional, yazi mos loo nto izodinga imali. Ewe, yiloo nto ke yonyanzelekile uba nawe usayine apha ka-EasyBet, ngoba xa usayina apha ka-EasyBet usebenzisa uskele m50 ikhona amaqithiqithi noko endiwafumanayo zoba nayo imali odibane neprofessional. Phaa ka-EasyBet uyufumana i-welcome bonus e-R50, zikhona nezipini eziyi-25 oyothi wena uzame uthathe ichance maybe ube nemali. Kanti ndizanike nesolution yale way guys, ingabi normal le nto okanye nda-overreact okanye nyhani ndayidinga professional, don't therapist, psychologist, analyst. There's a way.